Malumenza nshapita wajiku mine muisatu. Muchisumbu cha Beneditaba ba Antiokia muva bambi ne balongeshi. Mena Abu Ajinu, Barnabas, Shimeyon, uribu binyikane mufike. Lucius wa Musiren, Manayen, uvo mukole pamone Herod, mulombori waditunga ne Shaula. Jituku kwabo, boba mane kushira byakuja amwe matuku. Bavobu batendelela mfumu, yuma mwimpe kubambilane. Kanu feshi Barnabasa ni Shaula muji mumukwabu to. Bayamu kwenza muji muwundi mubabikijile. Beneditaba kujila kabili byakuja matuku makwabo. Kutendelela mvide mukulu. Bashishe kutenteka mu Barnabasa ne Shaula byanza. Kubatuma kumudimu wabo. Na yuma mwimpe kutuma Barnabas ne Shaula kumudimu. Kufika bo Museleki. Mwabawu kubwela bo mumajua. Batangile kuchidila cha Shipre. Kufika bo Musalamin. Kulongesha bo mwakuanvile mukulu munzubu ya kutendelela ya bene Yuda. Yona Mark uvanabu kubambulisha. Kukosorola bo chidila chishima. To ne kuchimenga cha Paphos. Muchimenga chi kusangana bumwena jalo. Jenda jina bari Yesu. Uvo mwena Yuda. Ujamba mujie mwambi wanvide mukulu. Uvo usomba kwa Sergiuse Paul. Muntu walungenyi. Uvo ulombola chidila achi. Sergiuse kubikilisha Barnabas ne Paul. Walu uvo ujinga kumvwa mwaku wanvide mukulu. Kadi Elimas. Ke mujibubanda muna jina jende muchena Greka nanko. Mwena jalo ao. Uvo uluisha Barnabas ne Paul. Ukebabo wa mulombodi kafika kuditaba. Ke Shaule uruvinyika kabijini Paul. Mula na nyuma muhimu. Kumujoja wambane. Wewe uji muntu mubi. Mwene dishima. Mwana wa Jabulu. Mubeyi wa malumimpe wonsi. Ne ulekele kushikile mbire mukulu njile diba kai. Binjeo, teleshi. Fumune akunyoke. Ne ushale mpofu. Kuyumo na diba amwe matuku. Jakamwe mesa ili masa kufofoma. Ukadi udi mwana butu. Unyunguluka nseka yonsu. Ukeba muntu udi mwakumulombola. Mumukwata kuchanzi. Mulomboli wachidila umona biva byenze kabi. Kuitabaye. Biva bamulongesha bwalu bwa mfumu. Biva bimuto kumoyi bikola. Polo ne binende kubwela mumajua mu Paphos. Uye mu Perge. Wa mu Pamfili. Yona Mark. Kubashie mwabao. Kupingana ku Yerusalemu. Polo ne binende kutunguluka ne lwendo. Kumuka mu Perge. Kufika mu Antiokia wa mu Pisidia. Ditu kujadikisha kubwela bumunzu kwa kutendelela wa bene Yuda. Usombabo. Bantu bamane kubala mukanda wa mikenji ne wa bambi. Banfumu banzubu wa kutendelela kubalombane. Bana betu, panuikala ni yimwe myaku ya kukolesha nayi bantu kumoyi, nudi mwakwakula mpindieo. Polo kujuka. Kupuwisha bantu ne chanza wambane. Nenu bene Israel. Nenu kabidi bene bisamba bikwabu bari batendelela mvire mukulu. Ntelejai. Mvire mukulu wa chisamba echi. Mvire mukulu wa Israel. Musungule bankambo betu. Uva muvutije chisamba echi. Uva chikwa bende muditunga ja Egypt. Bashishe kubapatula imu Egypt kubukola bwene. Uva mubalame bidimu bumakumi anayi muchipele. Kubutula ibisamba mwanda mutekete mubuloba bwa Kanani. Kufile ibuloba bwa abi kudi bantu bendene. Mbwenu. Yonsu abi bivu byenzeka munkachi mwabidimu bunkama inayi ne makumi atanu. Bashishe kupesha ibankambo betu balombodi. Tone kuchikondo cha mwambi Samuel. Kadi bankambo betu kulomba mukalenga kujimbire mukulu. Yeye kubapesa Shauli, mwana wa Kisha, wa muchisamba cha Benjamin.
kushala imu bukalenge bidi mu 40. Mvire mukulu mumane kubenga Shaule uteka i Davide bwa yikale mukalenga wabo. Mvire mukulu kwambane nje musungula Davide mwana wa Ishai muntu wapa moyo wanyi ne akumbaje byonsu bingi muswe kundelanga nyi ya Davide ke kudimvire mukulu mupatwile bene Israele Yesu musungili wabo amumuvoye mulaye Yesu kayimwanji kufika yona kubele bantu bonso bwabajilengeje babatemu mayi bava yone mumane kufika kumatuku enandekelu pano uva ukonka bantu ne njiluele meji ne meme njinganyi chene unu dibinjila awuto kadi unu dibatekemene udi ufika munyima mwani chene mwaka nyene nanche mwaku kupole bisabata bya kumakasende bana pet nenu ndelanga nye Abrahame kabijini nwenu bene bisambe bikwabu bita bibambire mukulu mbatu tumene twetu bonsu mukenji wa lupandu ewu bwalu bene mu Yerusalemu ne bamfu mu babu kaba baba manyene Yesu ujinganyi nanku kabavwa bajingulule myaku ya bambi ivo baba bajile dituku jonsu jajikisha kadi bavwa bakumbaje myaku eyi bakufunjile Yesu chibawu cha lufu nashe muvuka bayi basangane bwalu bakumufundila lufu kulomba bu Pilate bwa amushipe bobo wamane kukumbaje byonsu vumikanda ya chijila mijanjile kwamba bwalu bwende kumutulula bukumuchimu cha makane kumuteka muluke kadimbire mukulu kumubisha kubafwe matu kumavule Yesu kumwenekele bavoye mufume nabo kungale muye nabo ku Yerusalemu bobo wabu kebedi bajadikile bene Israele mpinjeu malueni tetu kabidi turutunu manisha lumulu adisanke elune bivonvire mukulu mulaye bankambo bed kebidi ye mutu kumbajile twetu ndelanga ni yabo pinjeo bwali mubisha Yesu kubafwe amumujibu bafunde mumusambu muibidine wewe ke mwananyi byanga chilelelo meme njita twebe mvire mukulu uvone bwa kubisha Yesu kubafwe wa mubidi wende ka uboji kebe voye mujanze kumanisha bantu ne nenu pemapa achijila adikaye ya nyanguka amvo mulaye David kepa divire mukulu ujariga kabili mwaba mukwabune kwa kulekela mukwita biwebe abolele mulukita muchikondu chene David mukumbaje bivombiri mukulu muswe bashisha kufoye umujika pupa bwipi ne bankambo ben kubolaye kadi udimbire mukulu mubishe kubafwe ki muboleto nenkubane bet turituni manyisha se Yesu ke udujimishe mibi yenu muntu yonsu udi umwitaba ne apete dijimishe ja mibi yonsu jinu vokano yumo kupete kujimikenji ya Mose nankuji mukai wabivo bambi bambe kabi nwenzeke bavo bamba ne nenu bena kapeji tangilai zakalai nebowa nubutuke wali muchikondu cheno yechi ngadi pakwenze chishima chidi muntu mwakunu londela kanu yimwakuitaba Paul ne Barnabas bapatuka munsu bwa kutendelela bantu kubalomba bwa bapingane dituku jadikisha didi kumpala bwa kuyukile kabidi nabo pabwalwebo ditendele jimana kujika bene Yuda bavule ne bantu babisamba bikwabo babamane kubwela muchisungu cha bene ditaba ba bene Yuda kulonda bu Paulo ne Barnabas bobo abo babayukila nabo babakolesha kumoyo wabashinda mimuditaba divabapete kudivide mukulu ditu kujadikisha diva kumpala bene muchimenga bubonso kusangila wakumva mwaku wamfumu kadi bene Yuda bamwana bunyi bwa bantu abo kupeta bulu babo babenga bivo Paulo wamu bamupenda kabidi kadi Paulo ne Barnabase bavambila bantu patokene nwenu keba tuvone bwa kujanze kumanyisha mwaku wamvile mukulu kadi bumunu jinu ubenga nudi monane katwene bolu ni moyo wa kashidi na nkutwetu turituye kudi bantu barikaba ibena Yuda
bwalu mfumu mutuleje bwa kwenza nunku pavoye wambane njimu kuteke butoka bwa bantu babisamba bikwabu bwa ufikishe lupandu ne kuntengu ya buloba. Bafaka baibene Yuda bumva nanku kusanka bubikola. Bela mfumu twasekijila bwa mwaku wende. Bantu bonso bava basungula bwa kuveta moyo wakashidi. Kubwela bumuchisumbu cha Benedita ba. Mwaku wa mfumu kutangalaka muditunga dijimu. Kadi bene Yuda kuzonsola bakaji baba neme bavumane kubwela muchisumbu cha Benedita ba bene Yuda. Ne balomboli bachimenga bwabakebele Polo ne Barnabase mvita. Nanku kubipata muditunga diabo. Polo ne Barnabase kubatutuila lupwishu lwa kumakasa kuya muikoni yume. Kadi Benedita ba Antioki bavane disanka bule ne nyuma mwimpe.